Tergantung sikut cié. Dan tiang nyikut bapan tiangé. Bapan tiang pun mati dan pun. Sing maan ngitung orderan liu. Oh, kénten. Nggih, nggih, kayang tiang mati, tiang mesen siki nggih. Bedik apa nyemat gaé? Mati, bo mati, nggih, ci mesen ki melengah. Jani mesen kalau kayang itu kan, gua ngaji ngarian. Sikut 2,5 tuh. 2,5. Iya, 2,5 sanan. Lantang jadi. Kan sanan 2,5. Oh, sanan. Lalu bawa, bisa nganggon kéné teflon ya, nganggon buat. Ah. Iya. Kalau kéné suba ada. Wah, ampun, ampun, aduh. Sida ngiring adu masalahnya kan. Aduh, duri apa, Wan, dong? Wih, itu maju dulu. Terus, terus, terus. Iya, bidang ini, ini, bidang ini. Bang, itu maju lu kayak gitu, duri. Kamu kelap itu, kelap. Bang. Ambil tuh, ambil. Ah. Oh, tumedon, tumedon, Palungguh Cokor Déwa titiang ngiring. Napak siti, Palungguh Gusti, napak siti. Nggih, tedun, tedun, engkén, cokoré, sing nyadaki. Punapi, gaya gitu. Tedun. Eh, kancut baru. Oh, baru. Wah, biasa nih, lagi. Baru di kedung. Aja dah. Durang dah. Aja semawa. Durang semawa. Ah, majalan. Kita tu. Majalan dudukan lah di duri. Oké, dan ngiring kan? Ngiring. Oh, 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 oh. Mula sayuwakti Darma paling ora. Hei. Lek wong kada. Jelek gitu. Sing. Ya. Takut dan kuanto tegor si janyit. Nénten, titiang sampun ngupaksin, tenang manten, Ratu. Oh, gitu. Tuning Gong Rama. Eh? Gong Rama, Gong. Oi. Dan, wah. Besok, besok tiang kenalin sama tu. Anak buahnya, kok. Alih jalan mula. Oh, ya, mun. Kelemat gini, sakit pada siapa. Lu ngasani anget. Tetapi lu, gelap lu, dini lu, dini lu. Bang, bang, ini, ini keseluh dia, lu gede. Air nyejai tompel. Coba. Nah. Iya, aduh, aduh, cokot. Aduh, melahangnya taluh cokot. Hah? Ya, tuh. Ngiring apa salah? Hah? Ngiring. Ngiring. Ayo. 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 Isoning lawang. Hei. Dong, sudah mati. Oh, ini, ini. Ya, ya. Ya, ya. Sudah mulai keriput ini. Nah, sudah bodoh. Mulai keriput, umur lu belum keluar. Eh, tahun berapa pensiun, Du? Hah? Pensiun? Oke. Mau pensiun? Mau pensiun itu? Oh. Ya, ya kan, teman, ya kan, keadaan di jero sehat, kan? Tadi curhat sih, ya, dulu. Gini, gini, nih. Eh, ini yang biji langon, toyo kan ini? Biji langon. Oh, iya. Ya. Eh, si melukat, mau. Melukat beda dengan buduh. Mungkin kali buduh. Kami kejut kelamar si melukat. Ada, ada. Tadi yang cang gojong. Dia masih mau kesiap, nang nikah sama Gusti Patih, lu kan, gue ngaji sudah mau lah. Tuh. Doang. Apa kena iki? Gua ngaji sudah ada anu. Apa? Gua ngaji sudah ada anu. Tapi demikian, demikian, luar biasa. Engké. Tapi yang kerja. Siapa melukat tuh? Suka. Dia aduh. Lah gitu, Tuan, tuh. Dia dalam radio, aduh. Eh, boleh sokir, ini radio. Alasan sira si sokir. Oh, ngantane kebon dia sapunika. Iya, sapunika. Kengken. Apik-apik wae, tuh. Nice. Tadi kene mikir. Mega jarak jauh, betul gini, betul gini. Nah, gitu. Gitu. Gusti Patih ada kene gitu. Daripada mie pegat-pegat. Oke, tuh. Ya, tuh. Ger. Iya. Pel. Ya, ya. Tuh, tuh, hilang papan. Nah, nih. Aja ki alin ungkas. Nggih. Lurus, lurus, lurus. Lurus, lurus. Ngesah. anak patih. Lah, doang gitu. Cita-cita ada sewa dulu. Ih, ada sewa, ngapain mana? Iya, oh, parang kan lu mau kejar, mau buang ya. Napi mawinan titiang Benjul ngiring kawéntenan Palungguh Gusti Patih, dan ja wénten tios sangkan selemah dalu ngiring tiang Palungguh Gusti Patih. Nika mawinan titiang purun ring driki Palungguh Gusti Patih, dan wénten manah titiang ngaleretang kawibawan nénten, Ratu. Yén sing lah jadi dini. Bakat kalawan cai. Ingai. Saklek kalawan cai. Ingai. Nggih. Yo, rasane kalau yén pemimpin kados laklak ané majai panjak sira purun nampak ring linggih Palungguh Gusti Patih. Mabenar, mabenar, uyar. Titiang raris pinaka parekan. Parek setata nampingin pamargin Palungguh Ratu, satmaka panunjang. Sing Ratu titiang nyegjegang kawéntenan Sang mawang tinut sing ané madan murdaning jagat. Asih punya bakti gamelan. Luwih. Bakal gitu tuas tuan tuh kadi mangkin. Nah, mawinan kadi asapunika. Ri sesukat ana ngabih Ida Sri Prabu Udayana. Ri sampun Palungguh Ratu ngawit pinaka penamping utama Ida Sang Prabu. Ah, ngelarai di pati. Nggih. Prabu Udayana, marikanang jagat Jambu Dwipa. Dados pepatih Ida Sang Maraga Prabu, matunggilan Surya kelawan Candra. Mangke anda riling sira Prabu Udayana. Del pawecanan Ida Sang Naranata sapunapi? Mapan ana Bretak jana marikanang jagat Padang Gangsul. Sapunapi punika? Kebeh jagate ring Padang Gangsul pamekas sapunapi? Aduh, sengah pariangan sira tuwanda. Mapan I Bretak jana marikanang Padang Gangsul. Kau kalahan beliau, Singa Mandala. Kéto nyén, Kir, Bel. Kadi jejeh ané madan panjak-panjak kaditu di Padang Gangsul. Sing surut-surut nyén kena kapiah parang. Ulian ya ané madan I Singa Mandala. Mapan dia Singa Mandala, ngelar aji penesian. Tuh. Ngelar ané madan penesian. Penesian. Rog marikanang jagat Padang Gangsul. Oh, benyah gumi ditu di Padang Gangsul. Raris Ida Sang Prabu Udayana. Inggih. Angutus wanta jumujuk marikanang lawan Diah Singa Mandala. Mangkin Ida Sang Prabu sugra titiang, Ida Sang Udayana nitahang minakadi kawéntenan Palungguh Tumenggung mangdané mrika ka jagat Padang Gangsul. Wah, bener, wah, bener. Inggih. Panumpasananing pangliakan. Panumpasananing Darma Wiji. Ngilangan ané madan sruh pangliakan, ngilangan ané madan Darma Wiji, ané luh, ané esti, ané terang jana. Apang panjak Bretak jana ngamangguhang gemah lipah loh. Yén bodo ilang, sinah panjak nemu kasukertan. Kayun Palungguh Gusti sapunapi? Yan samangkana. Iya. Ida, Pak, Bu, bersama begitu. Tut uli lawah watu. Inggih, ya, sampun kita dulu sama. Terus, terus. Inggih. Nggih, marga. Duh, muli raris. Aduh. Tahu. Suba galang langité. Nggih. Sampun Ida Sang Hyang Surya nyinar ring jagat. Aduh. Iki pinaka jaya marikanang lanang. Cihna Sang Hyang Surya mateja, nah, micayang pamargi, satmaka pajaya-jaya. Nih, Bu. Belum. Nggih, terus. Katon Sang Tumenggung. Iki ana segara. Wah, wénten pasih sapunika. Wates jagat Jambu Dwipa lawan jagat Padang. Nih, ané pinaka wates. Ya, samangkana. Nggih. Nggih. Lumaris, lumaris. Nggih, nggih. Titiang, titiang. Jukungé ambil. Jukungé, Jemak. Jukung, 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 jukung. Woi. Ini jukung. Ini hijau. Hijau ada jukung. Ini jukung. Ini jukung, ini jukung. Sim. Oh, ini kungkungan. Jukung lagi dong. Jemangku. Oh. Ya. Gue mesti mangku. Ya, kan, kan. Seperti itu, kayak tiang ngejit tuh, kayak. Apa tuh? Mesin sampan. Eh, mesin itu Dori. Oh, Dori. Nah, kok kantih? Oh, kantih. Makecok, makecok. Ya, main kecok apa, boy? Wih, wih, dia nak, wih. Nah, oh. Pas ke tengah, mundur, mundur. Tuh ngenah aja tenden menek jukung nih. Yang jukung ke sorok malu seret. Kecok. Ah. Dadah. Cuma cang ada kene sorok, kecok jukung ke liwat. Kalau mana? Tugas melebang ada cai ngoreng dalam menek jukung. Nggih, kentu nih mata kami nggih. Terus, terus, terus. Eh, sorok dia, terus, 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 kecok, eh. Eh, ayo, kecok, kecok. Seret, kecok. Seret, kecok. Iya, iya. Jadi kantih tuh. Di tengah. Nah, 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 berangkat, berangkat, jangan itu bang mesin nih. Sing nganggo mesin kok kantih. Seret. Wah, lumaku marikanang. Lumayar marikanang segara. Eh, bojog ya di sing meneh. Sing ngoren kan? Eh. Meneh kencing, meneh jod. Berani malu jadi. Udah, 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 udah. Eh, si Pak itu. Minjem sambung. Ada jukung minjem sambung. Oh, sambung. Nah, ini kan gampang tuh. Jukung elastis tuh. Sampun parek marikanang. Kenapa itu? Jukung ini kari ini kengkeng niki. Durung parkir. Boy, idapné parkir. Apa idap? Kok tawang kéto sing tuyuh-tuyuh kéné. Mah bekat-bekat dong, dong. Dong. Udah tuh. Nggak malu dong, kita malah apa? Oh. Wangi ya, udah. Coba takon penyeberangan Injil Belabong yang udah balik. Dini suba ket di Padang Gangsur. Ah, uli duni dini gitu. Wih, Padang Gangsur, wih, dukungan, tuh berhalusinasi nih. Yo, dia anu wong pastry. Wah, mirip tuh Padang Galak tuh. Ana wong pawestri. Padang Galak. Nah, kaki tadi pengantin aja ya. Bangké rencana-rencana. Nggih. Ayo, ada kita aja wero. Nggih, nggih, nggih. Masa dia Singa Mandala, aduh, tau kan? Nggih, titiang ngiring Palungguh Gusti, yén sampun Gusti micang titah, titiang ngiring. Yuk, mari kanang Wisman. Nggih, nggih, nggih. Oh, boleh raris. Nggih, kan ijo mangkin, Dung. Dadi anu, sampun prapta mari kanang Singa Mandala. Oh, niki Singa Mandala enggal itu nggih ngidar cepuk muntung. Singa Mandala enggal iku. Dadi ana ambu miik manis. Ada boni. Coba kedus-kedus. Dak malu dini. Oh, niki boleh tuh. Kayak mie engken gitu. Ya, ada ambu miik manis dan anu gini. Apa enggak? Sisian sira. Iki Singa Mandala. Ada sisian. Dari sedek dumadang. Oh, ipun sedang mapayas, sisianipun. Nah. Yén boné miik. Yén boné miik, bisa dadi masih ngelar madan pudak sategal. Ana amu. Inggih, Bu. Miikane. Napi alit sapunapi nika? Tanana winih para sisian. Menala anadya ta dia jaga tunggul. Oh, panadianipun, pamurtianipun jaga. Dadi jaga tunggul. Inggih. Ah, samangkana. Jangka. Jangka iki. Inggih, inggih. Mapan sampun wénten. Oh. Alumaku para sisian-sisian. Mémé, Déwa Ratu, mémé, Déwa Ratu, Déwa Ratu. Aduh, aduh, mémé, Déwa Ratu, aduh. Aduh, iya, aduh. Mémé kawasan kami yang kebangun sakti, ulah das kebangun tepako. Iya, tadi kau Dia dagang kelamit. Iya, kana dagang lawar kambing di pasar kami. Ya, lawar tuh dagang banyak tuh. Tuh. Iya. Iya, sing menawa lah tuh. Dan diah-diahnya kada dagang dajané tuh. Oh. Iya. Ini dajané diah niki warung Bu Dila tuh. Oh, warung Bu Dila. Popeyes, kentang goreng, sosis campur. Tuh, ampun nih kok goreng sosis tuh. Terus, terus, terus. Wah, nih. Gitu kan. Kan ada keras keras. Bani, bani, Ci. Nah, nah, coba adu bajang iko, bajang iko dia nanya. Wani, wani, jai. Dan gitu. Dan nyeting aja. Iya. Gitu. Coba pintu. Ya. Aduh, menatu ya bondres nangkilé menyalahkan. Aduh, masih lengah dong. Aduh, lengah. Lagi masih ngomong. Wah, ada jadi bisa dong orang aduh lengah. Aduh, goblok sekali. Wong lah para katlu sada beres. Ini mau buduh-buduh. Mengkengker aja nih milu buduh. Ada kamu goblok sekali, kamu juga ikut goblok. Koyong, koyong. Nanti mau payah, mau kenyang, mekak-mekak, jalan motor banjir. Nasi bolos si payah, jadi hormat saja kena ku. Iya, kena. Ya, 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 hormat, hormat, hormat. Ya, tidak, tidak boleh hormat, sudah pensiun gurunya. Jalan. Nih, terus. Sudah, sudah. Oh, mampun. Oh, jangan. Itu dia, itu dia. Iya, iya.